Tus liab dub nrob ntawm no yog Npeev Muas tus, tus daj yawg Ntxawg thiab. Peb tuaj ob kwv kiag, kwv kiag, kwv kiag. Ntxawg Muas tus tau kwv kiag, nim no Npeev Muas tus tau khiav kiag lawm. Npeev Muas tus kuj tau ntshai me ntsis lawm na, tam sim no tus daj, nim no Ntxawg Muas tus yeej kiag lawm. Tus daj no tam sim no loj thiab piav txiv kiag lawm, nrau muaj ceem tag zog li na, nrau zoo li qhov nej pom no xwb ntag na. Tus no mas yog ib tug nyuj txawj tiag tiag, phim lawv hu ua nyuj thawj kub nyob rau khej Doog Dooj no thiab xwb ntag na tus no na. Yav tas los lawm mas kuj nrau kuj, nim no nrau ib kub xwb khiav lawm, thaum tus nyuj tsis tau tiav txiv pes tsawg yog, tam sim no mas tus nyuj no tiav kiag tiav txiv tuaj lawm, nrau muaj ceem tag tag li na. Kwv kiag puag pem no txog li nram no li qhov nej sawv daws pom no ntag. 15 mev txog no no tus kuj mam plam plaws na, tseem nkaug ib teg pob tw thiab. Zoo qhov tias tsis raug xwb na, yog raug thiab mas yog tias pob tw yuav li cas li na. Nrau sib zog tas zog, ntsia kwv loo puag pem nyom loo los mus lawm xwb. Saib tus no, yog tub Ntxawg Muas nyob nim no Doog Dooj na, tus na qhov no na, los yog Pej Tauj Muas na, Ntaj Muas nkawd tus nyuj no txawj tas zog, tso plhuav xwb es loo lawm tab sis tus nyuj tseem mos nrau ib ob nplua los no, nws nrau yeej nqa tas mus li xwb tab sis tus nyuj tseem mos. Tam sim no tiav tiav nyuj kiag li lawm na, nrau nchav kawg kiag li. Mus saib cov tus tom no seb. Tib teg xwb, tib teg kwv qhov no nrad xwb tsis yog ob teg. Ua, tab lais tas zog na. No, ntawm lub caj dab no kiag ntag na, teb lub qaum pob ntseg no hauv qhov no na. Teb lub qaum pob ntseg no hauv. Nws tseem ua txias txias tus kub qaum kub teb saum lub hauv paus kub no na, los mus chob kiag rau lub qhov no rau hauv saum lub qaum hauv paus kub no. Saib nrau li cas na. Tso tuav kiag qhov ntswg xwb ntag. Tso npaum kais nrau li cas na. Nrau xwb xwb na, npaum kais nrau thib no thawj zog npaum na. Tso nrau nrog txiv ntxawg nkawd tus dab no. Kwv kiag ib kub li qhov npaum kais pom li qhov nej pom no na. Kwv kiag ib kub li qhov npaum kais pom li qhov nej pom no na. Ib kub kiag xwb. Tib kub nqa hlo li xwb na. Tsis ua cas na. Tsis ua cas na, lawm thiab mam nrau dua na. Txiv ntxawg nkawd tus no kuj yeej cuab xis heev thiab. Npom nti dhau xwb, tig tsis laib rov qab los xwb lub ntawd na, npom nti, ti npom xwb os. Teb kiag qhov nej pom no na.